Salam mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda. Enggo ka seh paksana kita ngorati kerna Kata Dibata si jadi nakan pertendin man banta kerinana i bas minggu enda, e maka bahan PA Morianta erpalasken kitab Titus, bindu 2 ayat 1 seh ayat 8 alu tema Engkuhi Pengalamen. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Dibata si mulia, Dibata si enggo masu-masu kegeluhen doni enda atan kami ngenanami keleng ate Tuhan. Bujur Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari i rumah kami, mejuah-juah sehat-sehat kami kerinana, seh maka bas paksa enda pe banci kami ersada i bas kata Tuhan. Enggo sikap kerna pusuh kami guna ngaloken kataNdu, si tole mpersingeti kami, mpegegehi kami, gelah reh ngasupna kami ndalani kegeluhen kami i bas wari-wari si bentasi kami, selaku sekalak diberu, sekalak ndehara ntah sekalak nande, i ja enggo icibalkenndu kami kerinana. Bujur Tuhan, KesahNdu si Badia ngajari kami i ja pa pe kami ringan, gelah kata si orati kami arah PustakaNdu si Badia reh tangkasna man kami dingen reh ngasupna kami ncibalken diri kami i bas kegeluhen enda. Bujur Tuhan, terpuji Kam. Ioge kami PustakaNdu si Badia i bas gelarNdu Yesus Kristus. Amin. Titus 2 ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami i jenda nari bagenda katana. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup engkuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu, diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna, bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minum anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena, perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Bage pe, ajari anak-anak perana gelah ngasup ngkuasai dirina, janah kam i bas kai pe arus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sabap la lit i bas kita si man pandangenna. I jenda sehna kata enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, arah kata si seh man banta enda encidahken makana geluh enda tetap harus berproses i bas keteladanan hidup dingen jadi pengajaren nandangi masyarakatta, nandangi generasi yang akan datang, anak-anakta, enda tentuna mbelin kal i bas biak karakter kita nari. Teks enda nuriken kerna surat si sehken Rasul Paulus man Titus, dingen arah enda encidahken makana kegeluhen enda banci ikataken desken sekolah, sekolah kehidupan man ise pe si nggeluh i bas paksana. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah Keteladanan hidup e banci jadi pengajaren si mbelin man kalak si deban, si melihat, si mbegiken, dingen si ngusihsa i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Pedah enda man kalak si erkiniteken, ngawani perpulungen i bas paksa si e, khususna orang-orang si enggo ianggap sepuh, dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua, si man bana ialamatken kata enda, gelahna ia ngasup nehken pengajaren si payo nandangi orang-orang yang lebih muda daripada dia. E megati ka sikataken i bas jamanta genduari pe, sope si e pe megati kal sikataken, orang tua e enggo melala, ipanna sira ninta. Payo mungkin rikutken umur enggo melala iasupna garam kehidupan. Si secara kata-kata kiasen enda ngatakenca maka enggo melala pengalamenna. Si banci iteladani, si banci iusih kalak si deban. Walau pe situhuna sukat-sukatna labo e kal. Tapi rikutken teksta enda, e pendilo pengajuk man kalak si enggo metua. La ngenca secara daging kula, tapi bas kiniteken pe tentuna dia punya pengalaman yang lebih erdibata dibandingken kalak si deban. E maka lit piga-piga hal i jenda si kataken man Titus, e maka kalak si enggo metua jore min ukurna. Enda ngatakenca maka apa yang dipikirkan seseorang e mbelin kal mempengaruhi kai si belaskenna dingen kai si lakokenna. Enda me si imaksudken, si iajuk, kalak-kalak si enggo metua enda ndai banci ncidahken si e i bas kiniteken keleng ate man kalak si nguda. Artinya sikap hidup e jadi pengajaren. Bage pe diberu si enggo metua, gelahna tetap menjaga dirina, lagu langkahna bersih, uga arusna, seh makana banci iajarina keteladanenna man kalak si lebih muda dibandingkan dia. Fokusna, ya, budaya masyarakat pada waktu si e mbelin kal mempengaruhi. Fokus untuk keluarga dan anak-anak. Uga sikap hidup nandangi perbulangen, uga sikap dingen teladan pengajaren nandangi anak-anak. Uga ia selaku diberu membina ntah pe ia mbabai isi jabuna gelah mehuli iaturkenna e. Memang persoalan domestik dan publik e bas tradisi masyarakat patriarki jelas kal. Urusan rumah tangga, rumah e diberu tanggung jawabna. Ia kepala dapurna, bagem kira-kira megati si ipikirken dingen konsep i tengah-tengah masyarakat. Adina publik di luar, nehken kata pengajaren memimpin ras si debanna dianggap sebagai tugas laki-laki. E maka pengajaren enda pe megati seh ku je. La masalah, memang begitulah konteks masyarakat pada waktu si e. Tapi si penting ate si ibabai man banta pesan uga sikap hidup, keteladanan hidup, pengajaren si payo banci si transfer, si sehken man anak-anakta, orang-orang yang lebih muda. Tanggung jawab orang tua, tanggung jawab orang yang sudah dewasa, tua-tua i tengah-tengah masyarakatta, em si ituriken i jenda. E maka alu bage, ya, orang-orang muda banci meneladani si e, seh maka geluhna pe sikap banci ka jadi teladan untuk ke depannya i tengah-tengah kegeluhen. E maka banci sikataken, apa yang kita terima si genduari enda, e merenda itransfer orang tuanta. Janah kai si ialoken anak-anakta si nguda, e kita kan transfersa. Arah kai? Pengajaren dan sikap keteladanan hidup. E maka megati kal ikataken man banta makana melala pengajaren si sehken kita, tapi adina la kin rikut arah teladan, sikap hidup, e mandul e nina, tidak memberi hasil apa-apa. La lit, nonsen e la lit, sia-sia bagem kira-kira. Dingen keteladanen si mehuli, sikap hidup yang baik, e pe adina la ikuti alu pengajaren si payo, si sehken man kalak si deban, mungkin anak-anak ntah pe generasi yang akan datang, e pe buta e. Jadi harus sendalanen kepeken gelah berhasil dingen banci e mbabai generasi e lebih baik. Sebab e me tugas generasi sebelumna, e me tugas gereja si isi kin e kita i je. Bagian dari kegeluhen gereja e, kita Moria, kita diberu, kita nande. Tanggung jawabta guna nehken si bage rupana. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda me si ikataken pengalaman hidup. Pengalaman hidup si ateta, si sehken, si ajarken man anak-anakta. Kegeluhen enda adalah sekolah terbaik man orang-orang lain. Tanpa kurikulum me bage. Lang adina pelajarenta, buku pe atena pe erkurikulum dari mana, mau ke mana, kai si isi je, uga benang merahna, gelah banci sada ras si debanna berkaitan, seh maka lit goal si ateta si capai, berkurikulum. Kegeluhen enda pe situhuna punya kurikulum, tapi ya acak ia. Acak ia bas si e. Uga kita mampu menangkap pesan dari berita ntah pe pengalaman hidup, kejadian-kejadian yang ada di sekitar kita, mbelin kal mempengaruhi uga kengasupenta nggeluh untuk lebih baik. Pengalaman e pe jadi guru si terbaik man banta, sebab e memberikan pelajaran si la pernah iajarken. Mungkin anak si perdiateken, engkuhi pengalaman ningen enda, banci sikataken, tidak cukup pengalaman hidup kita secara pribadi untuk membuat kita lebih baik, mengajarkan kita lebih baik. Kita membutuhkan pengalaman-pengalaman hidup orang lain. Apakah itu keberhasilannya atau termasuk kegagalanna. Kegagalan orang lain pe banci jadi pelajaran man banta. Kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, mungkin sebagian kita lit hobita membaca biografi, cerita hidup orang-orang sukses. Banci sikataken si idah, orang-orang sukses itu labo minter kal ia sukses. Dia punya pengalaman hidup. Anakin bahasa si genduari mungkin jungkir balik, jatuh bangun, seh maka dia tiba pada kesuksesan itu. Enda me ateta sikuhi man orang-orang muda, man anak-anakta, pengalaman-pengalamanta, pengalaman-pengalaman orang lain. La ngenca ituriken, iajarken, seh makana e jadi usihen teladan man anak-anakta, tidak semua ternyata kesuksesan itu langsung diraup, ialoken. Tapi mbelin, erbage-bage proses dingen tantangenna. Si uga ia mampu ngidah dingen megenggeng seh makana berhasil ia. E pengalaman. Walau pe kita punya tantangan, ya, mungkin punya pengalaman ketika kita menceritakan, nuriken pengalaman hidupta uga marenda, waktu kita sebagai anak, ntah sa sebagai orang tua, i bas proses pendidikan, proses mencari kerja, seh erjabu. Banci saja anak-anakta si genduari ini, "Itu kan dulu, Mak, itu kan dulu, zaman yang dulu, gundari lanai bage." Banci saja e muncul. Janah memang ini senjata yang luar biasa si ituriken anak-anakta, jabapen-jabapen man banta i bas kai si lakoken kita, kai si turiken kita man bana, gelah kuh kal pengalaman anakku e ateta. Ya, kuh enda, ya, melengkapi gelah sempurna, walaupun tidak ada yang sempurna dalam kehidupan kita, tapi kita berusaha untuk mengkuhi, melengkapi pengalaman-pengalaman yang tidak dia alami, tapi banci e jadi pelajaren man bana. Ya, tentuna, kai si sehken kita guna engkuhi pengalaman-pengalamanna enda, ya, adalah pengalaman orang-orang yang masih bisa dia lihat dengan cerita, pengalaman hidupna ndai. Apakah itu sukses story-nya atau fail story-nya? Sukses ntah pe gagal e, e banci engkuhi pengalaman gelahna bas gagal e dia tidak harus punya pengalaman jatuh sehingga bangun. Pengalaman orang jatuh pun bisa dia tidak sempat jatuh erkiteken enggo iidahna seh maka isilahina pengalaman-pengalaman si gagal ndai. Dingen pengalaman si sukses ndai enda banci ngajuk ia, mbabai ia mampu berusaha megenggeng kinigenggengen. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah ogenta kitab Titus enda ngajuk kita, tanggung jawab kita guna nehken pengajaren man kalak si nguda. Kita sebagai diberu khususna fokus i bas peranta, i tengah-tengah masyarakat, i bas keluarga, i bas perpulungen. Uga kita nandangi generasi-generasi si kemudian. Enca bage, uga ka pengalaman-pengalamenta i tengah-tengah masyarakatta. Banci kataken, beda generasi enda megati jadi sada pembatas si erbahanca agak mesera kita mentransfer pengalaman-pengalamenta ndai man orang-orang muda. Sebab, ya, kemampuan kita memahami dia pun mungkin sedikit sulit. Janah kengasupenna ngaloken pengalamenta dingen pikiran-pikiran, ide-ideta si mungkin udah beda generasi ndai, sulit mengkombainsa, menyatukensa, menjumpakensa. Jadi, harus memang banyak belajar. Harus memang banyak belajar i tengah-tengah kegeluhenta gelah nda gap antara generasi enda la mbelin. Walau pe bukan hanya persoalan kita orang tua ras anak, antar sesama kita Moria saja pe enda jadi sada pergumulan banci saja. Morianta si enggo Saitun lansia, Morianta si mungkin 45 tahun ke 60 tahun, ras Moria-Morianta di bawah 45, 45 enda pe banci ka ibagi dua denga, mungkin Moria-Moria si baru belajar masuk ku bas persadahan Moria, banci beda-beda pemahaman, beda generasi enda. Mungkin i je pe perlu kal si usahaken bas PA Morianta gelahna menyatu ia. Si enggo metua, si paruh baya, ras si nguda. Uga bas PA Moria enda pengalaman-pengalaman si enggo metua banci iturikenna. Walaupun tidak langsung, uga gelarna, langsung si telan mentah-mentah pengalaman e, tapi jadi pertimbangan, jadi pemikiran, perenungen, sama ka banci si umban ku bas kegeluhen si nguda denga. Jadi wadahna enda lebe si pertama i tengah-tengah Moria. Moria si nguda, si baru masuk Moria, erlajar denga, Moria si mungkin udah 10 tahunan di Moria, mungkin yang sudah 30 tahunan ras si debanna, uga lebe kita mpersada si enda. Sikuhi pengalaman-pengalaman si nguda denga alu pengalamanta. Si nguda pe mungkin la langsung menerima langsung bage saja, tapi e jadi perenungen. Kai dasarna? Emkap. I je me Dibata hadir guna mperlengkapi kita sada ras si debanna i bas Kata Dibata. Em palasna i bas pengajaren-pengajaren, pengajaren si payo erpalasken Kata Dibata Pustaka Si Badia. I je me kita lajar, i je me kita saling belajar. Sekolah kehidupan, reh pentarna kita arah pengalaman-pengalaman geluhta. Selamat er-PA man banta, Dibata si masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu nggo seh man kami. I je pe mpersingeti kami, ternyata pengalaman hidup kami la lit si sia-sia, apakah si sukses ntah pe gagal, tapi banci e jadi pengalaman kalak si deban. Alu bage, reh tambah-tambahna pengangkan pengertinna, janah reh ngasupna ia ndalani kegeluhen alu payo, sebab Tuhan hadir berkarya arah pengalaman geluh kami. Pasu-pasundu kami kerina, seh maka kami semakin bijak dalam kehidupan kami. Terpuji Kam Tuhan Yesus Kristus, i bas gelarNdu kami enggo ertoto. Amin. Juh-juh man banta kerina, sehat-sehat, Dibata si masu-masu.